crimping RJ45 buat di dinding guys. Sama kita sediakan ini dan perangkat-perangkatnya guys. Ini kita buka dulu ya. Ini ada susunannya di sini guys. Nah, putih oranye kita pakai yang bawah, yang B. Putih oranye, putih hijau, yang bawah ya guys ya, putih biru, putih coklat. Nah, ini susunan strike yang pada umumnya dipakai guys. Kita buka. Ini ibaratkan ujung kabel yang dari dinding guys. Pisahkan satu-satu. Oke, setelah dipisahkan, karena kita mau pakai yang strike, jadi kita pakai yang B. Kalau yang atas itu cross guys, yang A itu cross susunannya, kita pakai yang B. Kita tinggal ikuti aja nih. Putih oranye, putih hijau. Pertama kita taruh di sini guys. Kita masih putih oranye guys. Putih oranye di sini. Set. Jadi kalau dilihat udah sesuai semua susunannya guys. Yang bawah ya, putih biru, putih coklat, sini putih oranye, putih hijau. Oke. Nah, dari sini baru kita pakai namanya tangkron guys. Ini tangkron merek yang biasa nih guys. Ini untuk jepit, ini untuk potong guys. Pakai yang gini guys. Nah, kita paskan di sini set. Nah, baru agak ditekan gini guys. Ya harusnya auto potong nih guys. Gitu ya. Oke. Nah, yang putih oranye sudah termasuk di situ guys. Sekarang yang warna oranye guys. Nah, lakukan semua guys, hal yang sama. Oke, baru kawan-kawannya guys, ini coklat. Masuk ke sini guys biar auto potong guys.
dia masuknya gini nanti guys, udah dijepit guys ya, sesuai urutan. Baru tadi pengamannya kita tutup lagi guys. Oke, setelah ditutup ini kita masukkan ke sini guys. Ada tanda panahnya up guys, up. Oke, nah itu up artinya di atas guys. Kita tinggal cetek-cetek aja guys. Oke, nah baru ini guys. Nah, jadi di dinding ini kita tinggal colok. Oke, cabut dan tutup lagi. Oke, nah ini untuk yang di dindingnya nih guys. Nah, jadi nanti ini dalam dinding nih kan, kita tanam di dinding. Ini kita tinggal bawa ya. Oke, itulah kira-kira